Ыаллар бастаан интернет нөҥүө сымыыттары сылааһынан угуттаан таһаарар анал тэрили үлэһэн ылбыттар. Эдьиийдэрэ Любовь Константиновна бу баҕа санааны өйөөн, саха кууруссатын сүрбэ икки сымыытын анаан ыыппыт. Ол эрэн бастакы холонууттан биир эрэ чоппууска тахсыбыт, билигин петушок биир ыйдаах, онтон кинини батыһа иккис угуттан 15 чоппууска тахсыбыт. Биэс ыйынан биирдэ ол аата сентябрь ыйга буолар. Онуттан этэҥҥэ буолан кинилэр биһиэхэ улаатан хайаан бардахтарына оттон сымыыт сиэтиһит буоллаадьы. Онно илиибитин быспакка араарбакка бу көрдөхпүтүнэ хайдан улаатан элбээн иһиэхпит этэ буоллаадьы. Оттон Татьяна Дмитриевна дьиэтигэр бүгүн эбиллии буолбут. Биир хаас оҕото хаатыттан босхоломмут, иккис сымыыттан саҥа тахсарын түбэһэ түһэн илэ харахпытынан көрдүбүт. Татьяна Дмитриевнаҕа түөрт сыллааҕыта оҕолоро инкубатор бэлэхтиэхтэриттэн чоппуусканы таһаарыынан сылы эргиччи дьарыктанар. Онон дьиэтин иһэ өрө чыбыгыраан олорор. Чоппуускалыын, куоскалыын бары ыаллаһан бэркэ тапсаллар. Бу манан аралдьыйабын дуу, хайдах дуу, хата эрэ бириэмэм ааһан хаалар эҥин курдук наан тириэннэй баайа онно. Бүтүкээк кып-кыра оҕолору курдук наар таптыыр дьаҕын. Бу түрдэ дьохолуора илиибэр сылаас буолан. А так билин инне оҕотохтуттахпына просто наар ытаан ырытаххар. Бары да хапрыстар ээ. Барытын үчүгэйдик көрдөххүнэ, иһиттэххинэ бүттэ үчүгэйдик быһыылаах. Индоутка көҕөн индийскэй бегунок Сезарка куурусса араас көрүҥэ тиэргэни биир гына хаамсаллар. Оҕолорун сымыыттарын дьон кыралаан үлэһэн атыылаһар эбит. Көстүүлүүн, майгылыын атылыы көтөрдөр хаһаайка кыһамньытынан тымныы кыһыммытын этэҥҥэ туораабыттар. Бу ийэ куурусса баттаан таһаарбыт кустарын туох да кимнээҕэр көрөр-истэр, кыһаллар-мүһэллэр эбит. Холобура, уу иин баар былаана ол кустара ууга киирэллэр, маамалара наһаа муодархыыр, таачы тураахтыыр. Ону хаан тахыахтарыгар дылы оннук турар. Бу бөлүн түүн ардах түһэн ону хата уу хаар бөҕө буолла, хууну тырааны бөҕөтө. Астына-астына. Иһирдьэнэн-таһырдьанан кус-хаас саҥата хойдоруттан үөрэр, үлэтин быыһыгар манан аралдьыйар Татьяна Дмитриевна быйыл кэҥэс хотон туттар баҕалаах. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.